Bismillahir Rahmanir Rahim. Kaladai Media News Group or member ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin ar baf báin ókkol, añára onora ze zenar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot ot raikké buli. Yar bade yián to ekkán 2 minit 39 sekend ekkán Borma zubanor video clip. Uggwá mediar torfóttu Mog bagi Tumiya Naingor de asé interview goijjé de, hás gorí Arkanor maze asé de Rohingya ókkol itarar mutallek, ar Arkanor cántir mutallek. Mediar torfóttu foila cúrur maze sual gorédde, Arkanor cántilla buli yore, hásatan Mount Abu Sidor maze yar age lóti hoóde zeçé fosad ókkol ói aiyér. Zaga hínor maze asé de Rohingya ókkol itarar cántilla buli yore, Arkanor cántilla buli yore, ziín Rohingya ókkolor dhai dhoóñr murubbi ókkol asé, gaúnsa ókkol asé, itarar loi yore biyasana goríbolla buli yore, tuñí Tumiya Nainge de asé, hoddúr dil rakó, hoddúr erada rakó. En hoiyóre fusár goijjé de. Tumiya Nainge juwab maze hoóde biyasana gorá foribó de, hoóde hotá yián hoóde, yar agottí hoóde, ekkán yáttin aró zorurot hotá asé de, yián óilde Arkanor maze ehón asé de Rohingya ókkol. Itarare yó añára saidde decór bútore de asé, cánti goríyore, itarare de asé, hókumot añárar fulicor ham ókkol, endilla, zendilla de asé, itarar hókumiya, mani, itarar giya ókkol asé, idara ókkol asé, ére de asé, tara ham loibolla, fulicor loibolla, endilla de asé, hókumotor ham loibolla, Mog bagir, hoóde añára hoóde endilla dil rakí, hoóde inor babote hoóde mocuwara goríbolla yó, hoóde añára hoóde dil rakí. Ar de asé iín mocuwara ókkol goríbolla buli yore Rohingyar gom song hoóde ziín hoór ítara hoçé. Ítara hoçé. Buzó né? Hoóde buzí faijjó né? Arkanor bútore asé de Rohingya ókkolor cántilla buli yore báfa sinta goríbolla buli yore, ói bála hotá. Lekin báfa sinta goríbar agottú ekkán hotá beci zorurot. Ítara de asé murubbi ziín hoór. Hé, ítara hoçé. Ítara hoçé. Lekin añára eçé Arkanor bútore asé de Rohingya iínoré de asé cánti aníbolla, añára hamot loibolla, hár mani hókumotor idarar maze hamot loibolla añára erada rakí. Lekin mocuwara gorá foribó de hotá iín de asé mocuwara goríbolla ítara lidar hoçé. Ítara gom song hoóde ítara hoçé. Yá ekkán hotá. Ar añárattú gom song hoóde ítarar loi biyasana gorá foré, hoóde añára manúic uún loi añárattú biyasana gorá foredde. Tarar gom song hoóde iín hoóde, ítara baár mulukottu tákiyore hoóde, eçé decór cántilla buli yore ziíne biyasana gorá foribó hoór. Iín loi hoóde ítarare hoóde añárattú decóitta banaibálla báfite uddá muckil óibo. Hé, buijjó né? Baáre táki ziín de asé, decór cántilla buli hoiyóre de asé, decólla de ador muhábbot rakí buli hoiyóre, añárar loi hoóde din mocuwara goríbolla hoór. Lekin ítarare añárattú decóitta banaibálla buli uddá muckil óibo. Kiyólla muckil óibo de? Hoóde decór bútore tákiyóre decólla báfa sinta goríbo de, yían báfa, alek báfa. Baár kúle zaiyóre tákiyóre decór, oinno decór maze de asé settle óiyore ítara decólla báfa sinta goríbo hoóde yían alek báfa. Tóile añára yían loi no faijjum. Ítara baár kúle tákiyóre decór bútore báfa sinta hoóde yían ói no fare. Ítarare añárattú decóitta banaite uddá muckil óibo. Foila cúrur hotá. Yar baade, hoóde Arkanor bútore ehón háliyan ziín Rohingya ókkol asé, ítarare añára hár hamor maze, hár hókumotor hamor maze añára loibolla buli ehón añára báfa sinta gorí zair. Hotá buzón né? Tóile añára fulicor hamot, endilla, ze hókumiya ham zedún asé, iínor maze ítarare añára rakíbolla buli ere, fúañti rakíbolla buli, decór cántilla buli añára hoóde yían báfa sinta gorí zair. Lekin Rohingyar murubbi hoóde iín hoçé? Hoóde yar age ekkán mesal hoiyé. Hoóde Bangladecóttu hoóde añárar loi hoóde letwe goríbolla hoiyóre hoóde, hodúne hoóde Bangladecóttu hotá hoiyé. Yían beci muhim hotá, yían gom gorí fúinno. Bangladecóttu bóle Rohingyar party goiyé, ítarar loi letwe goríbolla hotá hoiyé. Hotá hoiyóre hoóde añára báfa sinta hoóde añára gorír, ítarar loi murubbi ókkol hotá hoibólla. Ziín murubbi ókkol, tará Bangladecóttu hotá hoiyé. Hoóde añára entezar gorír, ítara hoóde añárar loi giya goríbolla. Hoóde beci deri no za, 2 háfta anik baade hoóde ítarar hélaf hoóde tarár bútottu hoóde statement tuliyóre, hoóde ítarar hoóde hélaf hoóde añárare zanai diye statement tuli. Ziíne añárar letwe goríbo hotá hoibo hoiyé, biyasana mocuwara goríbo hoiyé, ítarar hélaf hoóde ítarar bútottu 2 háfta hoóde zai no tará hoóde nelaiyé de, hoóde ítara hoóde thiañ hamot de, foicá hamot de, hín hoóde eçé lousa ókkol, mani ítara besa kina gorí háiballa saádde. En hoiyóre tarár bútottu hélaf hoóde abas uiththé. Emot añára haré biccác ditam? Ar Rohingyar murubbi hoóde iín hoçé? Ar baáre tákiyóre decólla sinta báfana gorá forer hoóde, yían bilkúl ói no fare de hotá. Hé? Decór bútore tákiyóre, zeddúr nizor decólla bóli ere de asé ador muhábbot rakíbo, báfa sinta goríbo, ítarar báfa loi de baáre tákiyóre, ziíne decólla bóli báfa sinta gorér hoór, íin loi ere de asé forók foribó. Manúic baáre tákiyóre decólla báfa sinta gorér hoódde, Rohingyar murubbi íinoré hoóde añáráttu decór maze decitta banaitó udda muckil óibo. Tar mane decitta no banaiyum hoóde. Decór bútore asé de ítaralla añára báfa sinta gorídde. Hotá buzón né? Tóile, Rohingya ókkol, Thumiya Naingor hotá óilde, juab óilde yían. Lekin ekkán hotá Thumiya Nainge, íta ki demahot no óiye naki zani fúni no hoódde yían ki hotá hoi faro né? Rohingyar murubbi baáror kintu tattú no lar. Decór bútore zennúa murubbi asé, zibáye Mog bagi loi fight gorér aijja foijjonto, Mog bagi tíai no farer Uttor Arkanor maze, íba Rohingyar murubbi no né ki? Thumiya Nainge hotá yían foórai félai de né ki? Thumiya Naingottú Rohingyar murubbi tuwa foredde óile decór bútore, íba Rohingyar murubbi no né, zibá ítaralla fight gorér, baáror kinor hotá kiyólla lowa forer? Accá, esa tala no loilé ori. Baáror kinor hotá. Hé, íte ikká ikká, dene bange gúrai ere de asé, ítara de misá dhorai loi de, accá, thík asé. Decór bútore murubbi tuwódde óile tui Thumiya Nainge, tor ebba hansabar gurat bazaiya no né murubbi decór íba. Íba loi lettó gorí ham gorí no faron né? Tóile Thumiya Nainge hotá ziín hotá hoiyé, ín ki Rohingyare hók dibar hotá? Naki Rohingyar loi de asé killing keci goríyore, ódode Rohingyare gulam banaibar erada? Ítar hotá, ó Rohingya ókkol buzí faijjó né? Thumiya Nainge zodi hók dito mone hoilé, hansabar gurat bazaiya no né, fottí din Mog bagi ókkol mara hádde. Rohingyar murubbi no dekér íte ei party íbare, Rohingya tonzim íbare. Hé, íbar tonzimor murubbi ókkole no dekér. Hé, Thumiya Naingottú Arkanor Rohingya ókkolore cánti dibar mon táile, hé, decór maze decitta hoi manibar mon táile, ítarare, ítarar lettó goille mottor, ítara dháke no né ebbare, ítarar lettó goille mottor ham beggín céc. Fura koum ítarare support goríbo Mog bagire. Buzón né? Tóile ki, Thumiya Nainge hotá yían buzí hoódde naki no buzí hoódde? Ki Rohingyalla hók dibolla hoódde naki no dibolla erada raki hoódde? Yían añí buzí no farir, yían Rohingya ókkole báfa sinta gorí hoiba. Ruhángsor, Agasor, Agasor, Agasor hoóde Kiyoktóre, Ruhángsor hoóde Fatturkillare. Iín agaguri beggún Musolmanor fara ókkol. Hér mazé Budis fara bicí hom asíl. Budis ókkol asíl de moki mura mura asíl de. Doijjar fuhottí, fosimottí, hú Lombocor así. Iín háro Musolmanor fara ókkol. Ei Boda foiyar thaimor mazé ítara ubattí dei, Palowa híbattí, India híbattí, Nompur, Asampur hoóde iín háro Ruháingar bongcó ya. Itihas, tamain, potuwi. Tarfore dec Japan goli logai, Bodda di hor, 1937-ot. Dadi híbar mazé óde óde ei tarfore 37 loi 42 loi dháke, ei duniyan dui lombori lorai loi Agasor, Ruhángsoror manúic ókkol beca beci Mondu Busidongot abad ói goi. Toi dase e Buda faiya thaim ibár mazé Sitogong, hér mazé Mog, Bandorbon, Tandorbon iín hér insán no asíl. E Sammua Mog ókkol hikka foijjé goi. Tarfore dase Bangladec boni, Bangali boni giyói diriya. E Muhammod Nure history ibá no zane. Toi Mondu Busidongor mazé iín aró Ruháinga, ó yián ite hotá hoódde yián hók hotá. Hér mazé Dumor guccí horé asé, Dumor guccí de dháhaiya ókkol. Dumottí Musolmanor zat diyé dé. Toi yiánor mazé golti abas diyé diriya, keén goríba? Toi cíkibo diriya Allar hókum óile. Toi añár Muhammod Nur mamala de maincóre gail gul gorot diya, baina iín no gorit gom no. Héng gorí gail gul goille, maincé boddac no goille gom bála no. Tui honó bicí dure no, tui asós de Pahangot. Na, said arek dilam bábibi. Maincé bordac gorí nofaré de uá mamuá, héddur gorí hotá nohoiyó. Leila goró. Rohángsor, Agaccór, lekin Bangladecór mazé Agaccór hoilé, ó Rohángor Agaccór hoilé Bangladec mojoriti maincé siné de, beci issá Kiyoktoré. Kiyólla Kiyoktottí híkka híjorot óiye de beci asé. Toi yián buzí fara foribó. Rasta ubattí daina fara ekkebare hoibattí. Mahámoni hoódiya, Kiyoktor fukkule, e Mahámoni rasta Fattorkilla ibattí manúic ókkol áñri áñri aizé goi fare, Kiyokto, Kiyokto híbattí tate áñri, de Golasira mura hoódiya, buzi dongore, cogore de, fara de, e Golasira murattí Mondu buzi dongor. Mamon Nure hoódiya noi. Ruáingga Kiyokto ola no. Ó bái na, keni? Ruáingga asé de hétti bera, ulla bulla ulla. Buzí bela kucíc gorí na. Tui gail dót bóli ki toré gailor mazé gailor juab dibó né, hotukkune bordac gorí nofaré, hén hoó diri. Tui gail gul nogoríbi diri, sar mottí. Tui zate tor lehá ibálla dubadibi nogorí, tor lehá ibáre Ruáingga zate mojoriti gosí nolo. Tuáñra cerot 2-3% asó diya. Iín lidaror kéla. Iín Moloi Hanifor kéla, tor ustad iriya. Nobuzíli, ze niki foila cúrur 94-or mazé fana gorí feli giyé, 12,000-or uore cóhid óiye, diya foijjonto dahái dim mui. Hon diyar mazé, kuri bang hín, addi hín. Addi hín kuri kuri loi bang. Ki buzáitam? Biye Zaforore cóhidi gorí, tará ham yián goijjé diri. Biye Zaforor failore dabai di. Añárar murubbi ókkol zinda asé. Buijjó né badi? Ei RSO ye beca beci elomdar ókkolore hótom gorí félaiye. RSO hoóde dai ibáye, bemanir dai, lahanotir dai, kuffaror dalal ókkol ín. Zibá niki Nurus Salam buli hoór, Yunus buli hoór, Doktor Yunus, uba de céne fonná foijjé de, Rengunottú giyé de uda dalal boni, Biye Zaforore cóhidi goijjé goijjé. Nobuzíla, iín daháit ókkol. Engori manúic moredde hoó. Hoó. Zedún elomdar ókkol furaiyé, e RSO dol ibáye. Kiyólla tará hándani hín baade oinno zonore miyómmikká uittó nodon. Ibá ahéri ói giyói báina, firi aiyó, touba tillaka firi aiyó, maf zó saibilo, maf madi ibá boro. Nobuzí hoiyóri. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.